Nihin August ni 12 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Matupi peng mizapi chungin 90% hrawng nih AA hriamtlai an duh lo. Matupi peng chung mizapi lakah zatuak in 90% hrawng nih hin Matupi peng chungah AA an rak luhmi an duh lo tiah Matupi hruaitu upa hna nih an chim. Mizoram Lawngtlai khua ah Chin ralzaam hna nih AA duh lo langhternak an tuah i cuka hmun ah aa telmi Matupi lei hruaitu hna nih a cunglei bantuk in an chim hi a si. Lamzawhnak ah aa telmi Matupi lei hruaitu pakhat nih Arakan Army a sawmtu hna hi Matupi mizapi tam deuh nih an cohlang hna lo. Zatuak in 100% ah 10% hrawng lawng nih AA an cohlan. A dang 90% nih Arakan Army kan duh lo, kan cohlang lo. Chinland Council hi kan cohlang tiah a chim. Matupi ralzaam hna hruainak in August ni hra ah khan Lawngtlai khua CYLA certual ah Chin ralzaam hna nih AA duh lo langhternak an tuah i Matupi, Hakha, Thantlang, Paletwa le hmun dangdang in Lawngtlai ah ral a rak zaammi minung 700 in thongkhat karlak an i tel. Matupi ralzaam hruaitu pakhat nih duhlonak kan langhternak i kan i timhmi cu Chinram in a rianrannak in AA a chuahnak hnga hi a si. Matupi peng sining zoh tikah Kula khua, Lasing khua, Vualangte khua, Vualangpi khua ah AA nih hmunhma an lak. Khuami zong ralzaam in an um. Khuami meithal in an kahmi hna zong an um. AA bomb ruangah khuami kebulmi zong an um. Cheukhat khua ah leiṭuan ding in a kalmi nu an tlaih hna. An thlah ṭhanmi hna zong an um. Mizapi nih ṭih ding in an um pinah nuhrin covo an buarmi zong a um. AA ralkap an umnak ah khuami an zaam dih tiah a chim. Matupi siseh, Paletwa zong ah siseh, sac ralkap an um ti lo nain nihin ni tiang kan kir ngam lonak cu AA an um ruangah a si tiah a chim chap. Lawngtlai khua ah hin Matupi, Hakha, Thantlang, Kale le Paletwa lei in Chin ralzaam 5000 in 7000 karlak an um i cu chungah cun zatuak in 90% hrawng hi Matupi ralzaam an si hna tiah theih a si. Matupi ah khuami pawl kir khawh a si cang tiah an thanh. AA hruainak in Chin Brotherhood nih an rak lakmi Matupi khua ah khuami pawl tlun khawh a si cang tiah CDF Matupi Brigade 1 nih a sermi Matupi peng mizapi ukhruaitu bu nih thawng a thanh. Matupi khuachung ah khuami hna um kho ding in tawlrel dih a si cang caah khuachung ah rak luh khawh a si cang tiah August ni riat ah CDF Matupi Brigade 1 mizapi ukhruaitu bu nih theihternak a tuah. Matupi peng mizapi nih an rak sermi ukhruaitu bu July ni 20 ah CDF Matupi Brigade 1 nih a hrawh i mizapi ukhruaitu bu thar a ser ṭhan. CDF Matupi Brigade 1 nih a sermi ukhruaitu bu thar cu mi tlawmte lawng a huapmi a si caah kan duh lo tiah CDF Matupi Brigade 2 nih cathanh an rak chuah ve. Matupi ah khuami luh khawh a si cang an ti hnu ah kiangkap ah ral a zaammi mi cheukhat a kirmi an um cang tiah CDF Matupi Brigade 1 chimnak nawlngei Bawi Uk nih a chim. US dollar fangkhat ah Myanmar kyat 6200 leng tiang a phan. SAC nih Myanmar ram uknak an lak thawk in tangka thlen a kai thluahmah i nihin August ni 12 ahcun US dollar fangkhat ah Myanmar kyat 6250 tiang a phan cang tiah theih a si. SAC nih a control mi Central Bank of Myanmar nih tangka thlenri a khiah ning ahcun US dollar fangkhat ah kyat 3248 hrawng a si ko nain a leng tangka thlen taktak ahcun 6250 tiang a phak hi a si. Hi kong he pehtlai hin Myanmar chawlehthaltu pakhat nih tangka thlen a ṭum deuh lai hlah maw kan ti nain nikhat hnu nikhat in a kai. Ka theih tawk ahcun atu hi ramleng in Myanmar ah thilri a luhpitu pawl le diesel le petrol a zuartu pawl nih dollar an cawk thluahmah. Cucaah cun tangka thlen ṭum loin a kai thluahmah hi a si. Dollar a cawtu an tam cun tangka thlen a sang chinchin ko lai tiah a chim. NLD chan ah khan US dollar fangkhat ah kyat 1400 hrawng a si nain atu ahcun dollar fangkhat ah kyat 6250 tiang a phan i letli lengpi in tangka thlen a kai cang tinak a si.